Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussissaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aap, maannakkut tassa unammineq nangeqqinneqarpoq, K-33 Qaqortumiut maannakkut arsamik aallartitsigaluareersut, B-67 Nuumminngaanniit arsaq ingerlaannaq tigusinnarlugu periarfissarsiulerput, isersimaqqaarnikut maannakkut aamma isersimaqqaaqqipput, tassalu Malik Pedersen marlunnik isertitaqarnikoq, unalu arsamik paarsisoq Philip Holmene, kiisalu anføreriat Patrick Frederiksen, kiisalu Nick Reimer. Målimiittuat tamatumuunakkut massakkut Henning Bayer isersimaqqaartinneqarpoq B-67-imi. K-33-mi inuit aamma taakku immikkoortumi siullermi arsarlualaangaatsiaqisoq, Alex Tillesen, kiisalu aamma Allan Veteran isersimaqqaarput. Målimiittoq Karl Abelsen. Aamma arsarluaqisoq. Qilaamut. Minileriussisartoq asuki naamik. Asuli una. Tassa aamma arsarluangaatsiarpoq. Ilaana, maanna taanna. Måleriartarfigitittorujussuugaluarluni. Akisussaafferujussuarmik tigusilluni. Annaassisaqattaarnikuuvoq illersuisut, soorlu uaniittut illersuilluarnerisigut. Suu. Putut arsap isumminneqarnerani målip tungaanut sukkoorsinnaaneri takulluarsinnaasaramigit. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Tassa aamma isersimassaaq aappassuupput. Suu, Patrick Frederiksen, Philip Holmene, Malik Pedersen. Ala! Henning Pajari. Inuusuttuartaat pitsaavoq. Suu assut. Bastian Rosing. Unammineq qamingasuusattut aallartissinnarluni aasiit immaqa ikeriasaassooq. Suu. Nick Reimerip tre gange illuinnarpai. Suu. Allan Natalan. Siumoriakkit iluatsinngikkaluarpoq. K-33 qanoq iliortariaqassava? Uani unamminermi angumanniarsariniassaguni. Tassa taanna illersuingaatsiarnini ingerlateqqittariaqarpaa. Tassami aallaaviusuaannarpoq. Illersuillaqqikkaanni taava målerpassuarnik imaattoq kinguaat målikaffigitinnagu. Suu. Taava illuatungaani saassusseriataarnermi isertitsisinnaasani atorluarlugu. Suu, soorlu immikkoortumi siullermi assersuutigiinnarlugu straffilioraluarput ilaa angumannissaminnik periarfissanillutik. Periarfissaqaraluarput. Suu, tassa taanna immaqa sakkugisinnaaqquttoorpaat. Ingammik B-67. Ingammik B-67-imoorluni tassami. Illersuingaatsiarnissaq pisariaqassagami. Suu. Imaattullu annaasannginnissaat. Sukkasuumik saassussipput. Kanaam målmandiulluaqisoq. Ilaana, assut. Karl Abelsen. Annaassami qassissaa pinerpoq ullumikkut. Suu. Annaappaa. Allattorsimasugutsigit topscoreriugaluarpoq immaqa annaassanermi. Ja, aammalumi isertitsagu. Allan, Alex Tellesen. Tassa taanna illersuilluareermat kingorna. Suu. Måli ataasiinnanngorpoq. Suu. Akiitsunik akilerpaa. Suu. Alex Tellesen. Team timeout. Anaamik, inuit nutaat B-67-imik isertinneqarput. Suu. Unammineq ammaqaaq. Isertitseqqiallakkunikku K-33 unammineq naligiissilersinnaavaat. Suu. Ari Hermann, John Louis Broberg, Søren Kreutzmann, kiisalu Niklas Kleist maannakkut isersimapput. Niklas Kleist arsamik tigummisoq, aana Søren Kreutzmann. Ari Hermann, John Louis Broberg. Niklas Kleist. Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann. Alex Simasit. Ala. Suu. Suulut. Aamma taama sukkatigaluni. Aamma taama sukkatigaluni. Suu. Kreutzmann. Aajuna. Periarfissarujummik tunisippoq. Nummer 8. Ian Inuk Nielsen periarfissarsigangajappoq. Unamminerasi ikeqaaq. Suu. Qanittorusigaluarsinnarluni. Suu. Tassa K-33 sakkussaarivaat taanna. Illersuingaatsialaariarlutik. Suu, soorlu aamma uani. Straffiliorput. Ala! Alex Tellesen. Alex Tellesen. Ajunngitsuarpoq. Akissuup. Takutitsilluartorujussuuvoq. Suu. B-67 periarfissarsiorpoq. 22-nik ukioqarnialertussaasimassooq. Ukioq manna aatsaat imaalivoq aamma taanna. Aatsaat imaalivoq, suu. Takusaqattaarsinnaarujussuartussanngussuarput siunissami. Nalingassivilluaqaaq. Suu. John Louis Broberg. John Louis Broberg, massakkut periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldt, Henning Bajari. Aja, massakkut John Louis Broberg, John Louis Broberg, suli periarfissarsiorpoq. Una kinunguunerpoq. Periarfissarseriannaavoq aamma. Eskildi. Målmandia assut inissilluartarpoq. Assorujuk. K-33-mi arsartut ilaat annersimalluni maannakkut. Suu. Kamini peerpaa. Kinaana? Normua takusinnaannginnakku ilisarinnittoorpara. Benjamin Lystrup aamma isertinneqarsimavoq nummer 9. Aajuna, måleriangajoqaaq. Måleriaraluarpoq. Tassa K-33 attaavissuaq. Aatsaat taama immaqa arsaq paarsitigaaq. Suu. Suu. Tupinnanngilaq. Tamarmik arsarluarput, ingammik K-33 taktikkerluarsimasutut oqaatigisariaqarpoq. Saassutaritiinnaavikkaluarluni utaqqisinnaassuseqarluarnini. Maannakkumut angummassinnaanissaminut periarfissaatippaat. Suu. Ilissaami taamaattut. Suu. Ari. Tuaannartut. Periarfissarujorujorujussuarmik. Angumanniarsaaniaraanni. Suu. Tunuani misiliisoqartariaqanngilaq. Suu. Uku aamma isersimaannaaviusattut anillatsiarnerat Aamma ala! Isertingajalluinnarpaa. Hans Jakob Petrussen isertitsigalluinnarpoq. Målmandip aamma. Qajat. Tassa K-33 uani sissuingassaqarpoq. Suu. Minnerpaamik immaqa arsartut ataaseq sikringiusariaqarpoq. Suu. Saassusserisartoqarnissaanut illersuisinnaassussamik sikringeqarluni tunuata tungaani utaqqimisaartumik. B-67-ermiut sukkasoorujorujussuarmik saassusseriallammaasarput. Suu, massakkut aamma arsaq taakku taarserpaat. Isersimaqqaartartupajaatut oqaatigineqarsinnaasut. Suu. Nick Reimer, Philip Holmene, Patrick Frederiksen, Bastian Rosingilu. Ai. Suu. Frisparkiusimasoruna. Aappi. Philip Holmene imaluunniit Nick Reimer. Suu. Periarfissarsiortussanngorput. Tuinnaallutik. Suu. Illuatungaani saassusserisaapilortoqarsinnaavoq. Suu. Uniortoqariasaassappat. K-33 assut illersuilluarpoq. Suu. Bastian Rosing. Philip Holmene, Nick Reimer. Aamma. Ai. Kusanartorujussuarmik. Isumaqatigiissuteqarsimanertik iluatsippasippaat, immaqa tamanna oqartoqarsinnaavoq. Suu. Patrick Frederiksen uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu B-67 3-1-imik siuartippaa. Tassa periarfissat taamaattut måleriaatigaluni tunniusseriaatigisutut oqaatigineqarsinnaasut. Suu. Iluatsilluarsinnaasarput aamma. Sungiusarluarsimagaanni holditut piareersarnermi. Tassa K-33 massakkut immaqa pisarnermisut tunuarteqqilaartariaqassooq periarfissarlu. Sukkasuumik saassusseriasaarnissamut periarfissaq utaqqillugu. Henning Bajari sakkortungatsartorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Alex Tellesen. Puullaaqisoqarpasilaalertoq. Suu. Arlaata arsarneq kusatsitseriasaassavaa. Suu. Utaqqisinnaassuseqarluartup. Suu, utaqqisinnaassuseq taanna aatsaannguaq nalingilingajannerani pissutaavoq. Suu. Bastian Rosing. Bastian Rosing. Nick Reimer. Bastian seeqqummi mannernikuuvoq. Aap. Kiimi ornittoq. K-33 maannakkut målip nikingassutaasup ataasiinnanngortinnissaanut periarfissarsiulerpoq. Philip Holmene, to mod en. Målmandillu aasiit. Suu, målmandi assut arsarluarpoq. Suu, uani arsarluarnerpaat toqqaasoqassappat aamma toqqagaalluarsinnaasut ilagaat. Ilaana. Tikillugu. Suu. Unamminerup nikingaarujussuannginneranut pissutaagaluarpoq. Bastian Rosing. Mamartumik isertippaa, immaqa. Suu. Taamanna oqaraanni. Suu. Arriitsutinnerani takusinnaassavarput. Arsaq qanoq kusanartigisumik målip tungaanut iseriartornersoq. Suu. Tassa. Sqinookkamiuk. Suu. Isumaqatigiissutit atorlugit uani. Suu. B-67 isertitsivoq. 52, Bastian Rosing. Tassa takusarpagut immikkoortup aappaani taamatut siuartoqarnera assersuutigalugu IT-79-ikkut aamma taamaalipput, aamma Nagdlunguakkut taamaalipput. Suu. Massakkut aamma B-67 taamaaliartuaarpoq. Suu. Suu, kisianni suli unammineq ammavoq. Suu. Kisianni nukippassuit atortariaqassuaat K-33 uunga unamminermut iseqqinniassaguni. Søren Kreutzmann. Hjørneminngaanniit ilummut aallartitsissaaq. Sunaluunniit isumaqatigiissut tamatumuuna. Suu. Misilissuaat. Iluatsinngilaat. Sukkasuumik saassussinissamut periarfissarsingajavipput K-33. Suu. Suli minutserpaalussuit unammisussaapput, tassa minutsit arfineq-marluk sekuntillu 22 ingerlareerput immikkoortup aappaani. Søren Kreutzmann. Tassa aamma mianersuutassat ilagisaramikku naatsorsuutigisamik appasinnertut isiginngitsoorneq. Suu. Qallunaat underhugged taanna. Suu. Taanna illuatungaani isaatitsipallannermik naleqarsinnaasut. Suu. Jensen, atia kingullia kisiat eqqaamagakku. Suu. Miilu. Aappi. Aamma. Imminut målerfinnginut isertittoorpaa. B-67 5-1-imi siuartillugu. Selvmålerpoq aat. Suu. Uani aqqitsisinnaanera takussuarput. Søren Kreutzmannip ilummooriagaa selvmålertoorpoq. Suu. Nummer 7. B-67, Danmarks isertitsisuuvoq, nummer 7, Søren Kreutzmann. Suulimmi allagartalerneqarpoq, isertitaq. Kisianni imaattuusorivikkaluarpara uanga selvmål ilaa. Suu. Kuno H. Jørgensen selvmålerpasippoq. Hjørneqqilerput. Søren Kreutzmann ilummut aallartitsisoq. Nicky Petersen, kiisalu Miilu Jensen, Søren Kreutzmann aammalu Niklas Kleist maannakkut B-67-imi arsartutut isersimatinneqarput, målimiittoq Henning Bajare. Miilu Jensen, saa ala kanoraluaqaa. Suu. Kreutzmann. Jensen. Kusanarluinnartumik. Søren Kreutzmann assisterpoq. Taamaasilluni Miilu Jensen. Ataaseraarluni isertitsisillugu. Suu. Simulasio taakani nuannaartupilussuuvoq, ungailaffigaas. Miilu Jensen maannakkut periarfissarsiorpoq arsaartillunili. Allan Vetterlein. Alex Tillesenimut iluatsitsinngitsoq. Tassa K-33 Niklas Kleist. Uteqatigissaaq. Miilu Jensen, suu. Suu. Uani immaqa konditioniginneqasujaassuseq. Suu. Apeqqutaalerpoq. Miilu Jensen maannakkut isertitami aappassaa isertillugu. B-67 arfineq-marloraartillugu siuartippaa. Suu. Nikeriasaartoqarpoq. Suu. Qasujaassuseq. Aamma taakkua soorlu takunngikkut Nagdlunguakkut G-44 unammineranni. Suu, IT-kkullu unammineranni. Suu. Bastian Rosing. Allan Vetterlein, Alex Telix. Qanoruna. Alex Tillesen. Suu. Philip Holmene, kunnisarilaariarluni, iluatsinngilluinnarpaa. Målmandiat eqaappuassuk. Suu. Malik. Tamakkoortarnerat spaghetterluni annerappa. Malik isersimanngingaatsialaariarluni maannakkut inuusuttaa iseqqippoq. Suu. Spaghettimik kalaallisut taasara kunngiinaluaa. Suu. K-33-minngaanniit Ian Inuk Nielsen. Periarfissarsioraluartoq iluatsitsinnanili. Nateq allarterneqarallassaaq. Henning Bajari taamaariarluni. B-67-iminngaanniit periarfissarsiortitsissaaq. Una immikkoortup affaa ingerlareerpat, imaalluarsinnaavoq aasiit B-67 målmandimiittunik paarlaasut. Suu. Kinaammat immaqa. Ai, anivoq. Taakku uartupilussuuvoq. Time out. K-33-mut. Suu. K-33-asuuguit målinik arfinilinnik kinguaqqallutit B-67-imoorlutit. Illit qanoq iliussagaluarpit? Arfineq-marluk uanga tamaasa isertissagaluarput. Asikina. Måleriarnermi ataatsimia. Naamik. Tassa taanna eqqaariigara, taama sukkatigisumik unamminermi illersuinissaq pingaartorujorujuummata. Suu. Taamaattumik massakkut unammineq taamatut isikkoqartillugu allanngortikkuminaappoq. Kisianni soorunami upperigaanni, angummattoqarsinnaasarpoq. Suu, unammineq tulliuttoq K-33-mut aqagu pisussaq I-69-imut unammineruvoq. Taamaasillutik, uani ajorsassagunik, immaqalu I-69-imut ajuariasaarsinnaassagunik suli semifinalimut angunissaminnik periarfissaqaqqittussaapput K-33-kkut pissutigalugu IT-79, aqagu B-67-imut unammissapput. B-67-imut unammisussaapput, I-69-imut ajuareernikuusut. Suu. Taamaattumik kisianni aamma aqagu. Suu. Massakkut taakku arlaata holdi aalajangeraa, IT-79 aamma B-67 ajugaasui. Immaqa hold qulakkiissuaat. Suu, aqagu. Suu. Ajugaanikkut ullumikkut, aqagu ajuaqqissinnaagunik semifinalimut angunnissaq. Suu. Tassa qulakkeertutut, qulakkiissuaat aqagu. Suu. Puljalli aappaani, Nagdlunguaq aamma taamatut periarfissaqarpoq. Suu. Aqagu ajugaasinnaagunik semifinale qulakkiissuaat. Kisianni holdit pingasut suli periarfissaqarlutik allat. Suu. Tassa, SAK-kkut Young Gunsillu aamma imminnut nalinginnikuugamik. Malik Pedersen, Bastian Rosing, angumereriasaarpaa. Suu. Anileruttortoq sukkanermut. Malik Pedersen. Bastian sequmian anneqqanikuuneq eqqarsaatigalugu akiulluarpoq. Nick Reimer. Malik Pedersen. Tassa nukik. Patrick Frederiksen timaa imaaliallaannaq uppitsitassaarpasinngilaq. Tassa. Kisianni immaqa uppitinniaraanni nalusaani taqqerlugu. Piareersimatinnagu. Nick Reimer. Bastian Rosing. Malik Pedersen. Allan Veteran aamma nakuarsuugaluarpoq. Ilumoortumik. Kisianni artorsalaartoq uani takusinnaavarput. Tassa pivoqarnerup, uani arra, frispark. Pivoqarneq eqqarsaatigigaanni, inuit pingasut tunuani tunioraatsorusaartut inuk ataaseq saavaniissinnaavoq. Suu. Taamaattumik aamma saavaniittussaq taanna nukittunissaa, taassuma saavaniittussap nukittunissaa aamma pingaaruteqartorujuuvoq. Screenerisartutut aamma atorneqarsinnaavoq. Suu. Intoriartornermi imaluunniit arlaannik isumaqatigiissuteqarsimalluni ammaanissamik misileraanermi. Alex Tellesen. K-33-mi arsarluarnikooqisoq maannakkut aamma aallartitsilerpoq. Hans Jakob Petrussenimut, Nick Reimer, sukkasuumik Bastian Rosing tunisinnaanissaanut periarfissaqarpoq. Illuatungaanulli Philip Holmimut kusanarluinnartumik tunniuppaa, taamaasilluni B-67 arfineq-pingasunik isertitsisillugu. Suu. Isertitsisut aalajangersimasut immikkut eqqaasariaqanngillat B-67-imi. Pissutigalugu holditut arsarneq takutippaat B-67-ikkut annertuumik. Immaqa peqqutaanngilaq kina qasseraarnersoq. Suu. Uani uku holdit taama nukittutigisut eqqarsaatigissagaanni. Allan Vetterlein. Ian Inuk. Ilungersorlualaavissoraluarpoq, frisparkerniarsimavoq. Alex. Julius Motzfeldt. Akornusilaarami arpataartoq. Alexip samimminik periarfissaqarpallaanngikkaluarluni arpannissaminnut qanormita. Allan Vetterlein. Julius Motzfeldt. Periarfissaq taamaattut aamma Julius Motzfeldtip iluatsittarpai IT-79-imi arsartarallaramili. Suu. Julius Motzfeldt isertitsinermigut B-67 qulaaluanik isertitaqartilerpaa. B-67 maannakkut målinik isaaginnaliipput. Suu. Iserteriagai. 9-1. Suu. Minutsit arfineq-pingasut qaangiuppata unamminnaassooq. Henning Bjerre. Kisianni tassa K-33 arsarnini tamatsinnaq illersuinnartariaqarpoq. Måli. Illersuingaatsiartariaqarpoq suli. Målerpassuarnik. Suu. Ajorsassanngikkuni. Suu. Periarfissaqarusukkuni semifinalimi. Aamma måli apeqqutaaleriataarsinnaammata. Suu, aatsaat unammineq siulleq ingerlanneqarpoq. Suu. Taamaattumik målinik amerlavallaanik isertitsimigitinnaveersaarnissaq K-33 pisariaqartileriataarsinnaavaa. Suu. Tassami unammineq tulliani nalunaramik aamma B-67 målinik qassinik ajugaasinnaanerat allanut. Suu. Aqagu unammisaqattaarnerit nangeqqinneqartussaapput nunatsinni futsalimi angutit inersimasut isikkamik arsarlutik pissartanngorniunnerat aqagu nalunaaqutaq marlunut ingerlateqqinneqassooq. Tassani unammisussaajumaarput Young Guns Futsal Nuuk kiisalu G-44 Qeqertarsuarmiit, aamma taanna unammineq pissanganaqataannaavoq. Aammalu aqagu nalunaaqutaq sisamanut illoqarfeqatigiit Nuummiut IT-79 aamma B-67 unamminermi semifinalimut angunnissamut toqqaannartumik aalajangiisooratarsinnaasumik aamma unammissagunarsipput taakkua aqagu. Aammalu nalunaaqutaq arfinermut SAK Sisimiuneersoq kiisalu aamma Nagdlunguaq Ilulissaneersoq unammissapput. Aqagulu unammineq kingulleq I-69 Ilulissaneersoq kiisalu K-33 Qaqortumeersoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarput. Arsaq anisinnginnamik suli Niklas Kleist. Julius Motzfeldt, Miilu Jensen. Nikki aamma isersimavoq. Nikki Petersen. B-67-ikkut taajoqqammeruttorikka. Inuit nutaamik ilikkalerikka. Inuit nutaat iserteqqeriikatappaat. Suu. Tassa taamaaliorlutik akeqqatik qasusarusaarsinnaasarpaat iluatsitsinerallu ajugaasarlutik aammalu ajugaarujussuarsinnaasarlutik. Suu. Tassa minutsit arfinilinnanngungajalerput taamaattumik K-33 immaqa pissutissaqarpallaanngikkaluarpoq massakkut presserinissaminut. Suu. Kisiannili inuusuttorsuupput immaqa qasunik nalugaat. Tassa. Eqqarsaataa taamaassimappat aamma ajunngilaq. Suu. Sukataarusussuseq. timaanniippoq. Malik Pedersen. Philip Holmene. Bastian Rosing. Nick Reimer. Malik Pedersen, Nick Reimer. Tassa maannakkut. Tassa taanna immikkoortussiut aappaata aallartinneranittut eqqissiallapput. Suu. AB-67. Paasivaat, paani qanoq atussallugu immaqa. Suu. Tamanna oqaraanni paani amippoq, Nuummi paaninut, uumatut amitsigisuunngitsunut amittoq. Bastian Rosing. Iluatsitsinngitsoorpoq. Målmandi aasiit. Suu, målmandi. Annaataasa qassissarisimassanerpaat. Moorerpassuarnik ajorsarfissaraluarni. Malik Pedersen assersuilluarpoq. Suu. Allan Vetterlein. Aamma tassa assilluarnerit tamakkua nuannaarutigineqartarput. Suu. Nalittusaramik. Ian. Isertitseriaraluarpoq. Alex Tellesen. Torrallaagaluarpoq. Suu. Ilaata naatsorsornerlulaarami immaqa ilimagisimanngikkaluarpaa taamaalissasoq. Suu. Bastian Rosing. Philip Holmene. Nick Reimer. Malik Pedersen. Hattrickissanerpa? Suu. Unamminermi isertitaasut marluk siulliit inuusuttaata Malik Pedersenip isertinnikuuai. Immikkoortullu aappaani arsarpiarnikuunngilaq. Suu. Una arsamik tigusisoq. Nick Reimer. Ai, mianersoqqussumik tunineqarsinnaasutut naleqarpasippoq. Suu. Taamaapporlumi. Mianersoqqussumik nittaavigineqartoq tassaavoq Timo Gideonsen. B-67 frisparkimi toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Suu. Taanna isumaqatigiissuteqarsimarpasipput. Aamma taannaariannaavoq. Sungiusartarnerni sungiusartakkat ammaariaatsit aamma frisparkini atorneqarsinnaalernikuupput. Suu. Iluatsingajappaalli. Kisianni målmandianaasiit inissaminiilluarpoq. Suu. Arsarnerup ilusaanut malinnaallaqqippoq målmandiat. Suu. Taamaattumik inissilluartarpoq. Arsap sukkut iserteriarneqarsinnaanera eqqoriarluareersimallugu. Frispark. B-67-ip frisparkiliornerisa sisamassaat. Misilittagartuutut anførerit maannakkut pissusilersorpoq. Isertitseriapalluttoqannginnerussammat. Suu. Arsap aareqqaalaarlugu, dommeri apersortuusaaqqaalaarlugu immaqa. Suu. Tassami taanna unamminerit pingaaruteqarluinnarnerini ingerlanneqarnerini iluaqutaasinnaasartoq kinguarsaalaarsinnaaneq. Suu. Alex Tillesen toqqaannarsinnaavaa? Aamma aqisillaqqikkami. Suu. Uha, ala. Ilani toqqiinnartoorami. Philips. Nick Reimer. Bastian Rosing. Henning Bajare. K-33 presserileriasaaqqavoq. Suu. Upperisimavaa minutsini pingasuni. Pingasunngoriartortuni angummassinnaaneq. Tunniutiinnarumanngillat Alex Tillesen. Aamma straffilioqattaariaannanngorput taamaasillutik. Tallimassaat maannakkut B-67 frisparkiliorpoq. Massakkuminngaanniit. Tassa dommeri siggaartoq. Suu. Mianersoqqussummik. Pisiorsuutaa dommerit akuerinnginnamiuk. Nick Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Naamik. Aa, Philip Holmini. Suu. Aa. Philip Holmini. Qanorluunniit isumaqataanngitsingaluaani dommeri ilaatigut aalajangernerit ataqqiinnagassaasarami inuppassuit ilinniagassarisaraluarput. Aamma sumiluunniit tassa nunarsuarmi arsaattartut aamma isiginnaaraangatsigit. Suu. Kikkulluunniit sukataartut. Ajugaarussit. Nipangersimaannartumik. Naani ajoramigit. Suu. Henning Bajari maannakkut tassa K-33 oqaatigereerikkattut frisparkimik pissarseqqikkuni lang straffemik taaneqartartoq ungasiakkaaq strafferlutik isertitseriartalissapput maannakkuminngaanniit unamminerup naammassineqarnissaata tungaanut. Dommerip aatsaannguaq nalunaarutigerpasinngikkaluarpaa ilaa. Suu. Kisianni tassa nalunaarutigiussaagaluarpaa. Suu. Frisparki ukuinnanngorput. Suu. Ukuupput. Aamma dommeri ikiorteqarpoq ikani taassuma. Suu. Immaqa takusinnaavaa. Taassuma nalunaarutigiussaagaluarpaa. Suu. Nalunaarutigissuaa. Minutsit pingasuinnanngorput. Suu. 9-1. Unammisut tassaapput B-67 Nuummeersoq kiisalu K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Ila. Niklas Kleist. Sitseriaraluarpoq. Aammalu. Qanoq iluatsinngitsoq. K-33 periarfissarsiornialerpoq. Arsaq siulliullugu attormiuk. Suu. Frisparkiusinnaannginnami. Taamaalilluni maannakkut K-33 sisamassaat frisparkiliorput. Søren Kreutzmann. Niklas Kleist. Kreutzmann. Kleist. Jensen. Suu. Kreutzmann. Kleist, Jensen. Tillesen. Kisianni aamma maluginialaarpara, B-67-ikkunni aamma malunnataalluartarnikoq Nicky Petersen ullumikkut, Suu. Takussaavallaanngilaq. Niklas Kleist. Suu. B-67-ip isertitaasa qulingat isertippaa. Allaqqunneqarsinnaajunnaarpasippoq maannakkut. Suu. B-67-ip pointinik pingasunik pissarsisussanngornera. Minutsit marluk ilivani måli qulaaluat piaarinaatsorujussuarnikkut aatsaat immaqa anguneqarsinnaapput. Suu. Taamaattumik takuniaraanni aamma tupinnassaaq. Suu. Oqaluttuarisaanermi ilanngutissaaq. Søren Kreutzmann. Arsalerillaqqissutsi takuteqqilaarlugu. Suu. Oqaatigeqqammeraluarpara aatsaannguaq takussaavallaanngilaq Nicky Petersen. Kisiannili. Suu. B-67 aqqanileraartillugu isertitsisuuvoq Nicky Petersen. Unamminerup naanissaanut apeqqutaaginnalerpoq immaqa B-67 isertitseqqissanersoq. Alexili tunniutiinnarusunngilluinnarpasippoq. Suu. Qasujaattorujussuarpasippoq. Niklas Kleist, Milo Jensen. Nicky Petersenimoriarki iluatsinngikkaa K-33. Marloriaraluarniarluni maannakkut saassussiniaraluartoq. Kukkusumik arsaq silammut aallartitseriarnermini inissisimammagu B-67 Henning Bajare. Aamma målmandi ukua sungiussimavaat. Suu. Firemut kisitsineq sioqqullugu qeqqaanguniapallattarpaat. Miilu Jensen aamma ullumikkut isersimanermini inuusuppasippoq, takutinera aamma ajorinnangassaanngitsorujussuuvoq. Suu. Angigaluarluni. Angisuunuku arriittaraluartut. Ilaa taki. Aamma, suu. Arriittukujarsimavoq. Tassa unamminermi sekundit 40-innaat kiserngoruttut. Unamminerup naanissaa utaqqisaaginnalerpoq. Qularnaalluinnartumik B-67 målinik qulinik siuaqqalluni. Unamminermi. Skævinngortissinnaallugit. Suu. Hattrickingajaavippoq Malik Pedersen. Målmandilluaasiit. Suu. Annaassineratta qassissaaffinertoq. Maannakkut annaannaqarpoq. Patrick Frederiksen, immaqa målmandi. Suu. Suu, tunniutiinnanngilaq taanna. Suu. K-33 målinik qulilerujussuarnik ajorsaraluartoq. Suu. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqaasussaq. Ai. Ai. Nick Reimer, kiisami iserteqaa. Suu. Taamaasillutik B-67-imi 2, 4, 6, 8, 9 arsartut qulingiluat isertitsisimalerput. Aap. Taanna holditut pitsaasutut takutitsineruvoq. Suu. Holdit siammasinnera. Suu. Taamaattumik aamma immaqa oqaatigiuminaassinnaavoq uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaassagaanni kinarpiaq B-67-imi toqqagaassanersoq. Holditut toqqaasoqarsinnaagaluarpat immaqa B-67 holditut arsarluarnerpaatut uani unamminermi toqqarneqarsinnaagaluarpoq. Unammineq naammassineqarpoq B-67 Nuummeersoq K-33-mut Qaqortumeersumut målinik isikkanillinnik aqqanillinnik ajugaavoq 12-1. Unammisut imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassooq. Unamminermi aaqqissuisut akisussaasuannit Niels Davidsenimik tunniunneqartussamik. Aqagu unamminerit nangeqqinneqassapput nalunaaqutaq marlunut. Taakkua aamma KNR TV-kkut malillaaffigineqaqqissinnaapput. Ulloq siulleq qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa ulloq siulleq ammaaneruvoq. Suu. Takusinnaasavut malillugit. Aamma paani sungiunniarsaraa kisianni. Suu. Soorunami ilai maani kiinnertaaq. B-67-iminngaanneersoq nummer 20, Malik Pedersen. Inuusuttaat Malik Pedersen. Suu. Immikkoortumi siullermi kusanartorujorujussuarmik takutitsilluni B-67-ip måliisa 12 toqqissilluni arsarnerannik aamma. Suu. Nuannaarutigineqartorujussuuvoq. Suu. Ilimininngaanniit. Taamaasilluta ullumikkut nunatsinni isikkamik arsaalluni futsalimi angutit inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerat naammassivarput aqagu unamminerit aallarteqqilerpata malinnaaqqinniarisi. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordic. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.